M'dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandirani abale anga okondeka nonse pano patiyankhuleni Ambuye lero lachisanu loyamba la mwezi wa Disemba nyengo ya Adventi. Lachisanu loyamba la mwezi timalemekeza mtima woyerayera wa Ambuye Yesu. Ndipo lero mawu athu akutsimikiza kuti Yesu adabwera kudzafikisa pake penipeni zimene aneneri adanena. Lero tikuona zomwe Yesu adachita pofuna kuonesa kuti iye ndiyedi mpulumutsi wolonjezedwa uja, mwana wa Mulungu wamoyo. Iye ndiye anabweradi kuti adzachite zimene aneneri adalonjeza. Mawu athu a tsiku la lero tikuwatenga kuchokera pa Yesaya chapter 29 kuyamba ndi 17 kulekeza 24. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Clara Mastala kuchokera kumphakati wa St. Matthews, Martyrs of Uganda Parish, Vumbwe, mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo mawu athu amthenga wabwino akuchokera pa Mateyu chapter 9 kuyamba ndime ya 27 kulekeza 31. Ndipo amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Clement Mulole kuchokera ku St. Martin Parish, Chilimba, mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu oyamba. Mawu wa m'buku la profeti Yesaya. Yesaya mutu wa 29 ndime ya 17 kulekeza 24. Chauta akuti, pajatu pakangopita kanthawi, nkhalango ya Lebanoni izasanduka munda wachonde, ndipo munda wachonde uzasanduka nkhalango. Tsiku limenelo agonthi azamva mawu a m'buku, ndipo anthu akhungu amene ankakhala mu mdima azapenya. Anthu odzichepesa azakhalanso ndi chimwemwe mwa chauta, ndipo anthu osauka azakondwa chifukwa cha woyera uja wa Aisraeli. Koma ankhanza azatheratu, oseka anzawo azazimirira, ndipo opendekera ku zoyipa azawonongedwa. Mulungu azalanga anthu osinjirira anzawo, ndipo ophophonyesa anthu ozengedwa mlandu. Azalanganso amene amapereka umboni onama, kuti anzawo osalakwa asaweruzidwe molungama. Motero tsono chauta, Mulungu wa Aisraeli, amene adapulumutsa Abrahamu pa mavuto, akunena kuti, anthu anga sazanyozedwanso, nkhope zawo sizidzagwanso ndi manyazi. Iwo ndi anawo akazaona zimene ndidachita ine pakati pawo, azatamanda dzina langa loyera. Azazindikira kuyera kwake kwa woyera uja wa Yakobo, ndipo azachita naye mantha Mulungu wa Aisraeli. Anthu opusa azapeza nzeru, onyinyirika azavomera malangizo. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mthenga wabwino monga adalembera Mateyu oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mateyu mutu wa 9 kuyamba ndime ya 27 kulekeza 31. Pamene Yesu ankachoka kumeneko, anthu awiri akhungu adamutsatira. Ankafuwula kuti, inu mwana wa Davide mutichitire chifundo. Yesu atalowa m'nyumba, akhungu aja adazampeza iye nkuwafunsa kuti, kodi mukukhulupirira kuti ndingathe kuchita zimenezi? Iwo adati, inde Ambuye. Apo Yesu adazakhuza maso awo nati, zikuchitikireni monga momwe mwakhulupiriramo. Pamenepo maso awo adapenyuka. Tsono Yesu
adawalamula mwamphamvu kuti wina aliyense asaziziwetu zimenezi. Koma iwo adachoka pamenepo nkumawanditsa mbiri yake kudera lonselo. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anga okondeka, ndanena kale poyamba paja kuti Ambuye athu Yesu Khristu anabwera pa dziko lapansi kudzakwaniritsa zimene aneneri adalonjeza, zimene Mulungu adalonjeza kudzera mwa aneneri. Ndipo iye atafika adachitadi zonse bwino lomwe. Kuti titsimikize kuti Ambuye Yesu adachita zonse bwino lomwe, pali zizindikiro zosiyanasiyana zimene ife tiyenera kuziyang'ana pa zimene Ambuye Yesu ankachita. Ndipo zinthu zimenezi taziyang'ananso ndi kuziona bwino lomwe ndi kuzimvetsa, zidzatithandizanso kuzindikira kuti anthu amene akulalika pakati pathu uthenga wabwino, anthu amene akubwera namanena kuti iwo ndi abusa, iwo ndi aneneri, iwo ndi aprofeti, iwo ndi ansembe, kuti iwowa akugwiradi ntchito imene Ambuye Yesu adayisiya. Ambuye Yesu adachita zotani? Poyamba tamva momveka bwino kuti mawu oyambaja kunena kuti tsiku limenelo agonthi azamva mawu a Mulungu, ndipo anthu akhungu, anthu osapenya azapenya. Kuti mpulumutsi wolonjezedwa uja akazafika, zimene iye azachita zidzawathandiza anthu kuzindikira kuti wafikadi. Anthu amene ali osamva azamva mawu a Mulungu, ndipo anthu amene anali samaona, samapenya azayamba kupenya, azaona. Kupenya kwa maso uku ndiponso kupenya kwa uzimu, kusamva kwa makutu uku komanso kusamva kwa muuzimu. Ndipo Ambuye Yesu atafika zimenezi adachitadi ndipo zidachitika. Ndipo uthenga wabwino walero umene inu ndine tawerenga, tamva momveka bwino Ambuye Yesu akuthandiza anthu awiri amene samapenya, amene anabwera kwa iye kuzampempha kuti awachiritse. Ndipo Ambuye Yesu adawachiritsa. Anthu ankakuwa pomuthamangira, inu Yesu mwana wa Davide mutichitire chifundo. Yesu sadawayankhe ayi mpaka adafika ndi kukalowa m'nyumba. Atalowa m'nyumba Ambuye Yesu adawafunsa anthu aja, kodi mukukhulupirira kuti ndingathe kuchitadi zimenezi? Ndipo iwo ndi kamwa yawo adanena zimene amakhulupirira mu mtima mwawo, iyi ndi Ambuye tikukhulupirira. Ndipo atatero Ambuye Yesu adawakhuza nkuwachiritsa, ndipo anthu aja adachiradi. Sono kuchira kwa anzathu awa kudachitika chifukwa iwo adali ndi chikhulupiriro mwa Ambuye Yesu. Kumuthamangira kumene amamuthamangira Ambuye Yesu kuja udali ulendo wokusakasaka kupeza machiritso. Monga meti machitira inu ndine tsiku ndi tsiku, kulowera uku kuti funa lipeze machiritso. Ndipo iwo adathamanga kumutsatira Ambuye Yesu, atamva kuti Ambuye Yesu akupita poteropo, ankamutsatira ndithu. Ndipo chifukwa chikhulupiriro chimenechi tunena kuti adachiritsidwa. Kuchira kwawo kudachitika osati futi adangokhulupirira chabe ayi, koma ndi kamwa yawo adanena, Yesu mwana wa Davide mutichitire chifundo. Iyi ndi Ambuye tikukhulupirira. Ndipo izi zitikumbutsa maonena kuti tiyenera kunena ndi kamwa yathu kuti Yesu ndiye mpulumutsi wolonjezedwa uja, Yesu ndiye Mulungu, Yesu ndiye mwana wa Mulungu wamoyo. Ndipo ngati tinena ndi kamwa yathu zimene tikhulupirira mu mtima mwathu, tidzachiritsidwa, tidzapulumutsidwa. Ndipo anzathuwa adanena adi zimenezi. Ndipo Yesu atalowa nyumba atawafunsa, ndipo iwo atanena adachiritsidwa. Pali kanthu kena kabwino kamene inu ndine tena ukaona yapa. Pamene anthu aja amakuwa munsi womuja, Ambuye Yesu sanayime ayi, amangopita ndipo adakalowa nyumba. Ndipo atalowa nyumba adawachiritsa anthu aja. Chifukwa chiyani Ambuye Yesu adachita zimenezi? Ambuye Yesu atiphunzitsa kunena kuti bongololo sadzolera mafuta pagulu. Pofuna kuchita chinthu chabwino, si bwino kuchita kuti anthu atione, osazionetsera. Zinthu zabwino pamene tikuchita, tizichite kuti dzina la Mulungu litamandike, dzina la Mulungu lilemekezeke. Ndiye tunena kuti Ambuye Yesu amachita zonsezi pofuna kutitsimikizira kuti iwo ndi mpulumutsi wolonjezedwa uja. Tikamawerenga Yesaya chapter 42 ndi meya 2, timamva kuti mtumiki amene Mulungu amakondwera naye, mtumiki amene Mulungu wamsankha, akuti sazafuula munsewu, sazakweza mawu ayi,
sazapanga zinthu kuti amveke ayi. Ndipo Ambuye Yesu atabwera adachita chimodzimodzi, sadafule munsewu, adakalowa m'nyumba ndipo adakachiritsa anthu aja mmenemo. Munthu amene Mulungu ansankha, mtumiki wake wa Mulungu, tikuona kuti sachita matama, amachita zonse bwino n'cholinga choti dzina la Mulungu litamandike. Inu ndine nthawi zambiri tikayang'ana timachitatu matama, timazimva ena kaya tikukongola, ena kaya uchiphona, ati kuzimva uichocho, kuziona mphamvu, kuti zimezi timachitiranji. Tikamapanga izi zangati zizamatamatamazi timapangiranji. Koma tizoti thupi lathu, moyo wathu Mulungu adaulenga, adatipanga ndi cholinga choti tibwezere ulemu, dzina lake litamandike. Kaya ndikuoneka bwino kwathu tikamazisamalira bwinobwino, kuzolazolazola zija, kaya mametedwe yathu kaya tikumeta mbali, tikamameta sitikuyenera kuti tipange matama ayi, anthu asitamandira ayi, koma kuti ulemerero wa Mulungu uoneke, kulisamalira thupi lathu moyenerera. Ndipo tamvanso apa mumveka bwino kunena kuti Mulungu amachita zonse bwino, monga tamvera mawu yambira aja. Amachita bwino zonse, amazipanga bwino, kuwathandiza monga anthu amene akuzunzika amphawi, kuwathandiza anthu amene akuponderezedwa. Zonsezi amazichita bwino ndi cholinga chonena kuti dzina lake litamandike. Pakati pathu lero alipo anthu ambirimbiri amene akuchita zinthu zosiyanasiyana. Ena akuoneka kuti akugwira ntchito za mabungwe, kuzomenyera ufulu wa anthu. Ena ndithu akumayenda, kumabwera m'misewu, kumapanga ma demonstrations, zinthu ngati sizikuyenda mu dziko. Funso ndilonena kuti kodi anthu amene akupanga zimenezi amapanga ndi cholinga chotani? Mudzaona ena mwa iwo anationetsa kale m'dziko muno, adathamanga mu msewu, dziko silikuyenda bwino, osadziwa kuti amene apanga izi amafuna ulemerero wa iwo eni, ndipo zinthu zitasintha anapasidwa maudindo. Lero ayiwala, sakuyankhulakonso ayi. Chifukwa chani? Ankapanga nchongero kuti ulemerero wawo uoneke, ndipo lero aupeza ulemerero uja, apasidwa zimene amazifuna. Komatu Mulungu sakufuna zimenezo ayi. Chimene Mulungu akufuna chani? Tiwathandize anthu amene akuvutika kuti dzina lake litamandike. Mawu yambirira achokera m'buku la Yesaya akunena zimene zoti Mulungu azathandiza anthu amene akuzunzika ndi cholinga choti dzina lake litamandike. Anthu aja poona kuti apulumutsidwa, dzina la Mulunguyo litamandike. Lero tiona kuli zinthu zosiyanasiyana zikuchitikanso. Kuli mlakho wa alomwe, kuli chiwanja cha ayawo, kuli umodzi wa achewa, atumbuka angoni, magulu amene akubweresedwa pamodziwa. Funso langa ndimazifunsa noti kodi chifukwa chiyani anthu akubweretsa pamodzi? Akufuna kuti anthu alimbikitse chikhalidwe ndicho kuti akhale ndi khalidwe labwino kuti dzina la Mulungu litamandika. Muona kuti ayi ambiri akukhazikisidwa ndi zolinga zosiyanasiyana. Zolinga ena mwa iwo kungofuna kutchuka chabe kuti ife ndi apamwamba, ife ndi oziwa kupanga zinthu. Ena akukhazikisidwa ndi cholinga kuti athandize zipani za ndale kuti azawine mavoti mu nyengo ina yake. Cholinga cha Mulungu si chimene chayi pomulenga munthu. Cholinga cha Mulungu potilenga anthu a mitundu yosiyanasiyana, ziyankhulo zosiyanasiyana, si chimene chayi. Cholinga cha Mulungu kuti titamande dzina lake la Mulungu. Ndi nthawi ina kuti inu ndine tsopano mnyengo ya Adventi tione zimene Ambuye Yesu adachita pofuna kutsimikiza kuti iwo ndi mwana wa Mulungu. Abweradi ngati mpulumutsi wolonjezedwa uja. Kodi zimene Ambuye Yesu aja amachita ndi ife amene tikulowa m'malo mwawo, tikuzichota bwera m'malo mwawo, zimene ife lero tikuchita kuti zikufanana. Inu amene mukutitsatira, inu amene mumatsatira anthu amenewa, ayezeni ayikeni pa sikelo aneneri amenewa, ndiye muone kuti zimene abwera zikupitiriza ntchito imene Ambuye Yesu adayibwerera. Chifukwa Ambuye Yesu adabwera kuzapitiriza ntchito ya aneneri ndi kuifikisa pake penipeni, ndipo adationetsa anzathu amene abwera lero lowa kuti akufikisa pake penipeni ntchito ya Mulungu imene Ambuye Yesu adayiyamba. Ndifunso kuti niyo muzifunse. Koma tikamapanga matama aneneri ife, tikamapanga matama anthu osiyanasiyana afe, tizindikire kuti akuti anthu amatama Mulungu azawatsitsa, anthu amatama Mulungu azaononga. Sono nthawi ikubwera ngati inu ndine nthawi ndachita matama, tiye titembenuke mtima, tilape machimo athu. Chifukwa nyengo ya Adventi ni nyengo yotithandiza kuti titembenuke mtima, kuti Ambuye Yesu pamene akubwera atipeze titaziyeretsa, titatembenuka mtima, titalapa machimo athu. M'dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen.